Rico. Escucha, escucha. Un momento. Miren a ver si escuchan el corazón, porque es diferente que los pulmones. Yo sí escucho el corazón. Pero son diferentes los pulmones y el corazón. Pasen el oído por ahí a ver si descubren dónde está el corazón, porque el corazón está en un lugar concreto. Explícales un poquito cómo es lo del corazón. Aquí está. Vamos a tratar de recorrer a ver dónde escuchamos el corazón. Ese Alejo. Bueno, ahí. Y vamos otra vez a recorrer, chicos, escuchen. Y vamos otra vez a recorrer a ver dónde escuchamos los pulmones. Emilio está diciendo que están en dos lugares diferentes. Les voy a decir algo especial que se estudia en la universidad. En la universidad tenemos que estudiar cómo son los sonidos del corazón. ¿Se quieren cambiar? Acuéstese usted y ella. Acuéstate tú y que Esteban te escuche. Cambia, Nico. Alejo, cambia con Nico. Sí, Entonces, acuéstate tú, Alejo. Acerquen el oído por donde piensan que está el corazón. Que yo le voy a decir. Escuchamos, en silencio. Escuchen. Hay corazones que dicen. Escuchen lo que dice Emilio. Hay otros que dicen. Pum, pum. Escuchen. ¿Qué dice el corazón de Joana, Daniel? ¿Qué dice el corazón de Harold, Esteban? Y tienen que notar que los pulmones suben y bajan, a ver si lo sienten. Estefanía, ¿qué dice el corazón de Salo? Pum. ¿Qué dice el corazón de Alejo? Ton, ton, ton. Ton, ton, ton. Listo, vamos a seguir escuchando. Quizá pueden escuchar el estómago. ¿Han estudiado el estómago? ¿Dónde está? Está un poquitín más abajo. Ahí. Vamos a escuchar el estómago, Esteban, más abajo. El estómago. Más abajo. A ver si oímos las tripas. Alejo, hágale pues, Esteban, hágale pues. Pueden poner el oído un momento. Como dice la profe, las tripas están por donde el ombligo más o menos. Pongan el oído un poquitín más abajo. Ahí por donde va la cintura del pantalón. Mira, hágale pues. Así no, Alejo, así no. Alejo. Escuchen que hablan mucho las tripas. Esas son las tripas. Escuchen el cabello, pongan el oído en el cabello. Que pongan el oído en el cabello. Esteban, cambien Carol y Esteban. Se cambien todos. Busquen otra pareja nueva. Busquen otra pareja nueva. Busquen otra pareja nueva. Vea. Carlos, es que están los Hágalo con Esteban. Con Salomé. Uno se acuesta. Escuchen el cabello, por Escuchen favor. el cabello. Les voy a decir algo importante cuando estén escuchando el cabello. Vea, Alejo, estamos esperando que estés escuchando. Dentro del cabello hay unas cositas especiales dentro de la cabeza. Escuchen a ver si lo descubren. No. Ya tú escuchiste como granizo. Sigan escuchando lo que hay dentro de la cabeza.